daxel-agi. Awal-agi yenna-yi-t-id mmi-s n xalti Cabḥa. Mmi-s n xalti Cabḥa, netta d aprofesseur n les Anglais, l'université. Awal-agi yenna-d d Clint Eastwood i t-id-yennan. Clint Eastwood. Awal-agi yexdem la Paul Britain. Ttwaliɣ les films. Ẓriɣ i s-yenna, s-id-yenna. Yenna-yas, all people are thinking how to do to live a best planet for their children. Yes, but I see that we think how to let a best children to the planet. C'est-à-dire, imdanen merra di ddunit ttxemmimen amek ara ǧǧen lqaɛa igerrzen i warraw-nsen. Lqaɛa-agi tesdis kullec, ama d tiẓgi, ama d tiẓgi, ama d lexla, ama d lebḥer, kullec akk ayen i d-yellan dagi. Amek ara ǧǧen lqaɛa igerrzen i warraw-nsen. Bṣeḥ yettwali, ilaq ad xedmen amek ara ǧǧen dderya iṣelḥen i lqaɛa. Axaṭer lqaɛa-agi ɣef i nbeddu. Ay, iga-yas i ddunit i d-ixelqen amek ara telḥu. Ma d amdan i yessexraben deg-s, armi nuɣal leɛkes-ik, lbaṭaṭa yettebẓiẓiden, ẓerwan-as lali, ur as-tiniḍ d akarṭun ara teččeḍ. Ah, keččini, teẓriḍ ara d-tesflik dagi, ay aqabac, ay aqabac. Lqaɛa-agi mačči teddu. Ala tura ad d-yali uẓembur-is. Ad d-yawi fell-aneɣ, ad d-yawi fell-aneɣ. Mačči d yiwen ur yezmir ara ad telḥu tazeqqa-nneɣ. Terḍiḍ akka lxaṭi. Ameksa-agi mačči d ameksa normal, aql-i. Ih, dɣa tleqḍeḍ. Wala ur nesli ara akk i wannect-agi. Ad nɛemmer akk neɣ ad nečč? Atan a sidi, jmeɛ-itt-id. I tura acu as-tebɣiḍ akk dagi nekkini? Ad ternuḍ ad tḍeqqreḍ anda ilaq. Ad tafeḍ anda ilaq, akka ad tḍeqqreḍ anda ilaq. Atan a sidi, wwiɣ-tt, ḍeqqreɣ-tt anda ilaq. Atan yewwi-tt-id anda ḍeqqren les ordures. Ay umbeɛd. Umbeɛd, ad d-yawi ukamyun, ad tt-yawi. Atan a sidi, ndeɛluha, ma iɛedda-d ukamyun. Umbeɛd. Ad d-qqaren la poubelle, la cour. Atan yeqqar-it la poubelle, la cour. Iwwi-tt, iḍfer-itt, iɛedda-d ukamyun, idichargi-tt i la poubelle, la commune, iqem-itt d aɛemmur annect-ilat. Umbeɛd. Umbeɛd, umbeɛd, umbeɛd. tjemɛeḍ weḥd-k, diɣen ur s-yenna ad tesserɣeḍ weḥd-k. Tusemma keččini, ya ad nessewsex lqaɛa, ya nessewsex igenni. Oh! A winna, ma tesserɣeḍ lpoison yettali igenni, ur ak-d-nniɣ la pollution. Fehmeḍ neɣ ur tefhimeḍ ara? La couche d'ozone attan di lbid aqemmuc-is. Akka, Rebbi tt-id-ixelqen. La k-d-iniɣ a winna, nekkini ẓriɣ ad yeddu di lqaɛa, ma d igenni, ad t-neǧǧ kan i bab igenwan. Wa yettarez, wa izemmem. Ɛeddi ɣef lejmaɛ, zemmen-iyi. Akken kan i s-yenna Lewnis, yenna-as, yugem akk ammus. Netta yella deg-wen irkelli. Akka d-tettwalim ihi, d leqdicat n l'animation icudden ɣer temzizzelt n ccbaḥa n twennaḍt i d-yettilin akka deg uxxam umezgun n Tizi Wezzu, uxxam umezgun Kateb Yasin n Tizi Wezzu. Akka tettwalim d taceqquft neɣ sketch neɣ semmut-as amek ara tsemmim i d-twalam ɣef l'environnement. Tura ad kemmlen, mazal deux prix, atan distribuer le deuxième prix akked le premier prix. Massa Buɛnam, Massa Ayt Genni, Mass Bergaz, tanemmirt tameqqrant. Voilà, d wikini d les comédiens Sami Ɛellam. I d-yekkan, Yerbeḥ usalas. Voilà. Tanemmirt-nwen d tameqqrant. Ad nkemmel leqdic-nneɣ, ad s-nsiwel i Mass Lusi. Anɛam? La lumière, technicien ad d-icɛel tafat. Donc ad nkemmel leqdic-nneɣ. Mass Lusi ma yewjed. Mass Lusi ad ɣ-d-yawi tajlabt tis snat, anda i d-yeddu yisem n taddart ara ifazen s warraz wis sin. Mass Rabia yewwi-aɣ-d le diplôme wis sin, mazal ur yewwi ara isem n taddart. Wa d-siwleɣ i Mass Docteur Sidi Ɛli ad yefk arraz-agi. Netta ara ɣ-d-yinin isem-is taddart yewwin arraz. Ad d-nesmekti kan taddart ara yawin arraz-agi wis sin. Tajlabt-agi llan deg-s 700 melyun n centimes, 7 millions de dinars. Mass Sidi Ɛli. Ad d-iniɣ ur d-qqareɣ ara. Ad d-iniɣ ur d-qqareɣ ara. Ad d-iniɣ ur d-qqareɣ ara. Taddart i yewwin arraz wis sin, taẓrigt tis sebɛa, timzizzelt Ɛisat Rabaḥ, taddart zeddigen, taddart Icerqiyen. Mebruk i taddart Icerqiyen, aseqqamu n taddart, aseqqamu n taddart, aselway n tɣiwant n Mɛatqa, Mass Lyas Lagal. Ad d-nesmekti kan. Ad d-yali Mass Kral Acusi akked taddart-agi. Madame Alibi aussi n taddart n Mɛatqa. Ad d-nesmekti yiwet n lḥaǧa, Mass Lyas Lagal, aselway n tɣiwant n Mɛatqa, netta akked Ameẓyan, aselway n tɣiwanin n Tizi Wezzu, 67 tɣiwanin n Tizi Wezzu, d netta i d lmir amecṭuḥ, le plus jeune maire de la wilaya de Tizi Wezzu, Mass Lyas Lagal. Mebruk i taddart Icerqiyen irebḥen 700 melyun n centimes. Mebruk i taddart Icerqiyen i d-yezgan di tɣiwant n Mɛatqa. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad ɣ-tsemḥem ihi ad nkemmel leqdic-nneɣ. Mebruk tikkelt nniḍen i taddart Icerqiyen irebḥen 700 melyun. Mebruk ɛlikum, afud igerrzen ar zdat. Ad ɣ-tsemḥem ad nkemmel leqdic, ma ulac uɣilif. Mebruk fell-awen, mebruk a lmir, mebruk i lḥaǧ Kranec. Mass chef daïra n Mɛatqa aussi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. A lmir, a lmir. Kulci mebruk. Mass Lusi ad d-yawi tajlabt n taẓayant. Mazal yiwet, mazal-aɣ yiwet tjellabt, ẓẓayet cwiya. Même Mass Ameglalad d askerker ara tt-id-yeskerkir. Mass Lusi. Taddart Icerqiyen, ad ɣ-tsemḥem ulac aɣilif. Ad nkemmel leqdic-agi. Ad d-ɛiwdeɣ tikkelt nniḍen inebgawen n Ḥerba, isquma taddart, kra yellan dagi, aql-iken tettwaɛerḍem ar imekli. Mi nekfa leqdic, timlilit di lawlaya, di Lkos. Mass Lusi ad ɣ-d-yawi tajellabt tamenzut d taneggarut. Mass Rabia ad ɣ-d-imel diplôme aneggaru, wala yawi arraz amezwaru. Mazal ugar azal. Wa d-ssiwleɣ i ucbiḥ umliḥ, Mass aselway n Useqqamu Aɣerfan, Mass Kamarad Yusef Awcic. Donc, azul fell-awen i tikkelt tis snat. Uqbel ad fetḥeɣ tabrat-agi n warraz amenzu n taddart icebḥen i tezrigt tis sebɛa n temzizzelt n taddart icebḥen di lwilaya n Tizi Uzzu. Je voudrais rendre un hommage particulier à tous ceux qui ont participé, i tikkelt nniḍen. Surtout les villages, axaṭer mebla yis-sen ur tettili ara temzizzelt-agi. Ad wen-d-iniɣ, tamzizzelt-agi, c'est votre concours, akken i d-yenna gma-tneɣ Sidi Ɛli tura. Donc, c'est à nous tous d'œuvrer pour consolider et pour promouvoir ce concours qui est un legs inestimable yakk i yimezdaɣ n lwilaya n Tizi Uzzu, u lḥemdullah ass-agi ad t-nettwali même di lwilayat nniḍen. Ça fait pas longtemps, ssawlen-aneɣ si lwilaya n Tbessa, bɣan ad organiser le concours n taddart zeddigen di Tbessa. Nceggeɛ-asen le règlement intérieur, nceggeɛ-asen tamuɣli-nneɣ amek i nexdem. Xedmen-t di Bgayet, aseggas-agi ad tili la première édition di Bgayet. Yella di Bumerdas, il y a un projet en maturation di Blida, yella di Sṭif, surtout di taddart n At Werdilan. Ncallah, tamsalt-agi n tezdeg ad tuɣal d tamsalt ara yeɛnun akk Izzayriyen akk Tizzayriyin s 48 n lwilayat. Donc, qbel ad fetḥeɣ tabrat-agi, permettez-moi, en votre nom, akken ma tellam dagi, d'avoir une pensée particulière à tous les détenus abusivement arrêtés, plus particulièrement en ce mois sacré, en ce novembre sacré, au commandant Lakhdar Bourga. Qui a été admis à l'hôpital Mustapha Bacha hier. Nous lui souhaitons prompt rétablissement. Ncallah ad d-yuɣal ar ɣur-neɣ s ucmumeḥ-nni-ines i yesɛa si zik. Samira Messoussi, weltma-tneɣ, qui est élue à l'APW de Tizi Ouzou. Nos pensées vont à son adresse et notre soutien. Bla ma ttuɣ akk widak i yettwaḥebsen s ṭṭlem, widak i yettwaḥebsen s tmuḥeqranit, ad sen-nini, agdud azzayri atan yid-wen, tiwim tamsalt n wegdud, vous avez défendu la cause du peuple, et le peuple saura reconnaître les siens. Ouais, donc, Nekk, aytmaten, bɣiɣ ad farṣeɣ tagnit s yisem-iw d aselway n tseqqamut n tezmert, tezdeg, d useḥbiber ɣef twennaḍt deg useqqamu aɣerfan n lwilaya. Bɣiɣ ad d-iniɣ mebruk i tuddar merra i yewwin arrazen, mebruk i tuddar merra i yesseggin, ɛla xaṭer nniɣ-t-id seg yili imi d-hedreɣ akkenni, nniɣ-d belli tagi d tameɣra n tezdeg, tezdeg ur tesɛi ara, ur tqeṭṭɛen ara iṣurdiyen, am wid yettekkin merra nekk ar ɣur-i rebḥen yakk. Donc félicitations, mebruk ɛlikum, ad wen-d-annonsiɣ belli tazrigt tis tmanya ad tebdu à partir uzekka, ncallah. Donc, yeɛṭik ṣṣeḥḥa Docteur Sidi Ɛli. collectivement, nerbeḥ yakk-nni, axaṭer d tezdeg i d-niwi i la wilaya-nneɣ. Donc, sans trop tarder, je vais vous annoncer le prix amenzu. Donc, wagi, taddart n Ssaḥel di Buzgan. Mebruk fell-awen. Akken i d-nniɣ abrid-nni iɛeddan, à partir d'aujourd'hui, nous vous considérons les ambassadeurs de la propreté au niveau de la wilaya de Tizi Ouzou. Félicitations, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa i leqdic i txedmem, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa i wid imi d-tusam yid-neɣ ɣer tmeɣra-agi. Mebruk i taddart n Ssaḥel, donc aseqqu taddart n Ssaḥel, lmir n tɣiwant n Buzgan, le chef daïra n Buzgan ma yella dagi, ad d-alin, ad awin lkadu-nsen. Ad d-nesmekti arraz-agi amenzu i tewwi taddart n Ssaḥel, deg-s 9 millions de dinars, 900 milyun santim. JSK. JSK. والله. Eh ben, très bien. Ça, merci. Sawalen. Sawalen. Très bien. bɣiɣ ad d-iniɣ di tezrigt-agi tis sebɛa. Ass-agi merra kemmlen dagi d Ɛisa At Rabaḥ. Ɛisa At Rabaḥ ur yemmut ara, i yemmuten d wid t-inɣan. Yal ma ad nebder isem-is, xas ulac lǧessa-s, lameɛna tikti-s tella deg wallaɣ-nneɣ. Wid t-inɣan, kul ma ad t-id-nader ttmettaten d nutni. Ɛisa At Rabaḥ yedder, ur yemmut ara. Ṣaḥa. Tanemmirt i yessi-s n Useqqamu aɣerfan aɣilay, mebruk tameɣra, mebruk akk timlilit, di tezrigt tis tmanya, aɣ-iwefeq Rebbi ɣer lxir. Tanemmirt. Akka twalam tignatin n temzizzelt n ccbaḥa n twennaḍt i yessulin akka tura terbeḥ taddart n Ssaḥel amkan amezwaru n 10 tudrin i d-iffɣen, win yeɛǧab-akent lxir lehna ar tufat. Leɛnaya-nwen, ayen qqaren lḥerb aṭas, ma